Hari ibintu bikomeye cyane bitegerezwa kwama tuzi nk'Abarundi banezerererwa Uburundi, igihugu catwibarutse, n'ururimi rwacu rw'Ikirundi, ko dutegerezwa kurukunda navyo nyene. Mbega umuntu aribaza ati: "Akaranga ni iki?" Umuntu agasubira akibaza ati: "Imico kama nayo ni iki?" Ivyo vyose bivuze imico kama n'akaranga, vyari bikwiye kuba ari ikintu gitegereza kuba bihuriye ku kintu kimwe kandi bivuga kumwe mu rurimi bita Ikirundi, kubera turi Abarundi. Mugabo ikibabaje, Ikirundi cacu tuca tucita coro, uko muramaze kubibona ahantu henshi cyane. Abantu benshi mu bihugu bitandukanye ururimi rwabo barugira ikintu gikomeye cyane. Mugabo twebwe, muri mwebwe, uko tungana uku twese, twoca duhana ijambo, na jewe ndimo, tugahana ijambo tuti: "Tubwire ijambo", uze guheza iryo jambo ryose uvuga Ikirundi gusa, Ikirundi atari vya bivunjivunji, Ikirundi bita Ikirundi nyene. Wosanga ngaha bica bitugora, usanga ushizemwo Igiswahili, ugashiramwo Igifaransa, Icongereza, avuze n'Ikirundi gito ngo so no si Kirundi turiko turavuga. Urumva na jewe ndashiramwo akantu. Ni naco gituma rero ugiye kuraba abantu bose bateye imbere, ibihugu vyagiye biratera imbere, bishimikira ku rurimi rwabo, akaranga rero kacu n'imico kama, tugashigikize ururimi rwacu rw'Ikirundi. Mbo hari ibintu vyinshi vyerekana igihugu cacu c'Uburundi vyakahise, bakatwereka Imana basenga n'ibindi n'ibindi. Naho tuca tuduga gatoyi, tukaja mu iterambere, tukaja mu mana Imana tuzi nyene dusenga kandi ihambaye, ariyo twashize imbere. Abandi bimwe barabibika bakabigumirako. Mugabo ubu murazi yuko igihugu cacu cashize imbere Imana yo mw'ijuru, niyo dusenga twese. Ariko ugiye mu bihugu bitandukanye, ugiye mu Buyapani, barakwereka ibijanye n'ivy'akaranga ka kera, bo barabibitse, kandi ugasanga bariko babivuga mu rurimi rwabo. Ntuvuge ngo ubu nca mvuga ngo ururimi ukuntu, oya, baca babivuga muri rurya rurimi rwabo. Uronse umuntu arugusobanurira, egome, utamuronse ntibikunda. Ni henshi ugiye za Kameruni, barakwereka ibijyanye n'imico n'akaranga, ko bo nabo bateye imbere. Natwe rero Ikirundi cacu, ururimi rwacu, akaranga kacu, imico kama, atari twebwe nyine tuvuye hasi ngo tubishigikire, bizogenda akagirira usanga igihugu cacu caramaze kwibagirana. Nagomba rero ndabahamagarire, mu vyo mutegura vyose mushira imbere igihugu catwibarutse, imico kama n'akaranga, ari vyo murimwo. Hanyuma tutibagiye ururimi rwacu rugarukirwe.